Vivo e espèro de viure encara un pauc. Quora èro pichòt, ai sempre trebulat. Siáu anat a l'escòla e ai cercat d'emparar. A l'escòla trebulavo pas. E qualque viatge jogavo. Mas l'escòla es lèste finia e siáu anat trabalhar. Lo trabalh es totjorn dur, mas nos dona da manjar. Après tanti ans, lo trabalh encomença a pesar. Li joves creisson e posson au progrès. Sento dire que lo progrès se pòl pas arrestar. Tuchi corrèm e siam sempre en retard. Li vièlhs trebulon e i joves decò. Tuchi cèrcon d'èstar mielhs, mas aquò basta pas. Un jorn la sentes rossa, l'autre jorn verda. Un jorn pagues na talha e l'endeman n'autra. Li patrons son sempre li mèmes d'un cant e da l'autre. Li onèstes trebulon e li furps dominon. Ai paur de pas arribar a capir coma marcha e alora espèro, prima de petar, d'arribar a capir dins que mond ai viscut. Beltrando Fiorenzo, Renzo Berot, nato 1947 e da sempre residente a Vinadio. Ciao.